ja seal poolt sinna. Seal pool lava. On meie oma puhvet. Aha, seal on nagu... Jah. Ei tee vägi. Noh, ei saa. Kutses sisse ja võsab tuli. Kuule, mingi kava on ka või? Kes kina lähti? Läksid kilakola enne 7 ei tulegi. Lähendab probleemi. Kolmanda juuli õhtupoolik aastal 1993. Päev oli ilmselge, taevas oli selge nagu prilli kivi. Praegu on äike peale tulemas ja sellest me järeldame ainult ühte, et algamas on Vesembergi rock 93. Yeah! Väga hea, väga hea, väga hea. Veel üks kord! Yeah! Oh! See on ilus, sest kui ta 191. aastal ja 192. Oleks ka tõeline jama, kui ta täna ei sajaks. Sajab kindlasti valmistaga oma vaim selleks vastu. Me oleme ajaga pikalt üle läinud ja nüüd justament hakkab seda kohe korvama. Nii siis, Vesembergi rock 93. Mina, Toomas Suuman, seda puhku üksi. Onu Sämmi minuga ei ole, küll sekundeerib mulle mu kallis sõber härra Kojamees, keda praegu ka veel ei ole, kuid kes varsti tuleb ja kes esindab kõike seda, mis minul puudub, nimelt noorust, pungilikku rockivaimu, arusaamist rockmuusikast ja helget tulevikku Eesti rahvale ja kogu Rakvere linnale. Nii siis, Vesembergi rock 93 on avatud ja ansambel Justament on teie ees laval. Yeah! Kuskil kaugel maal, süda öisel aal, rõõgel hüüdis tõsta üles käed. Pensioner kõik taskus ära andis siis ja retsi kari suunab kõtsid viis. Põrstik rõõmus taas, kõik raha armastas, mida hakkub hetkel vajasta. Nad raha kohtvad sai, sest kohu oli mai, ja hakkas enne rohkem kõiksid maal. Ja kõhkusest ma mõtli heietan. Kardan ennast kond, tam saa ja kopsat. Kõhkus ma teeksin, et ma teietan. Kõik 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 kõ
korra seal oma klubi ahimik silmest teha. Ja meis mõni lõugjad, kõhval mõtsan ja vihm on samuti seal.
nagu nooled, nii kiired on lennukid meil. Punatähed meil tiivadel näitamas teed, näevad lendurid linnu ja laulavad ka. Ela rahus me, armas, kallis, kodumaa! Hurraa! Korraks oli see, sest juba järgmisel hetkel vaadasta must mööda ja ka mina pöörsin pilgu. Niin nägin noormest, kes ulatas neile lillekimbu ja nad laksud siis rõmsalt käsi käes ja üksinda ma neile järgi vaatama jään.
puudub tunne, siis ei ole viga. See pole elu, mis võikalt raksuks murdub ees. Vees seisa nähtamatu kandamiga. Külmdude väen leob sinna haivu kuldude ees. Mind soovid enam kaugusse ei vii. Nad täitumatuiks jäävad nad nii. Veel üksnes trotsist edasi ma rühin. Nii soovidest kui loomusest riin. Suur sära upub vaibumatus voolus. Koskub suub ilma, et ta korki halastaaks. Siin kaldal paikneb minu valu voolus. Ei tea, kas aitaks, kui ma selle salastaks. Mind soovid enam kaugusse ei vii. Nad täitumatuiks jäävad laguni. Veel üksnes trotsist edasi ma rüüd. Solo. Aitäh kõigi poolt. Ja teil esines täna siin Raske Juhu. Sallikus kohe teised boyfriendi luule, seegi et toeks olla võib. Õhtel tema sosinaid kuule, kauaks et säilin see kõik. Värvitud juuksed ja ripsmetel dus, jala sõemust rõtus. Ootan napilt ja paugi juks, ootamas täna sind jällegi juus. Milleks see kõik?
pettuse mäng. Milleks küll kõik, kui suurine sõna häng? Milleks muutan ette, et kootuse jään? Thank you.
kõikidele, kes tunnevad ennast veel noortena. Sa oled ju... No!
Yeah.
nas igraet grupa Abris. Let's go. Kaasa tantsitakse, nii et olge lõbusad. Ja püüame selle võimaluse teile anda, et saaksite kaasa tantsida. Thank you.
see tempo sobis teile ilmselt. Läheb samas edasi. Thank you.
Linna ohtute laul! Thank you.
Me tervitame meie süntesaatori meest, kuna tal on täna sünnipäev ja ta on kõiki teid kutsunud tänaseks omale sünnipäevale. Ta teeb kõigile välja täna. Järgneva loo nimi on Üks noormees ja neiu.